Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар. Представляете, мин, короче, кисә хәтәр ныҡ янғаным да бит. Төнө буйы ауырып сыҡтым. То өшөнөм бит, то яндым. Вообще капец, температурам күтәрелеп китте. Шунан һуң ике аспирин эсеп, саҡ йоҡлап киттем. Весь тәнем прямо һыҙлай. Ныҡ янғаным да ҡуйғаным. Вот такой вот у нас вид с окна. Бына беҙҙең отель прямо как на ладони ошолай. Бына ананда ресепшн, основной корпус, ана шунан килеп инәһең. И ошай отелдең ике яҡта бына ошай корпустар, бына беренсе корпус, бына беҙҙең корпус, ошо корпус. И бына ошондай весь прямо уртала ошолай отелдең ошолай весь бара бассейндар. И күрәһегеҙме, мостиктар менән соединены. И шунан һуң ана бар горка, бар детские бассейны, анау яҡта детские бассейны, дуҫтар. И ана унда диңгеҙ. Дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә эшләйем рум-тур по нашей комнате, только, пожалуйста, әйтмәгеҙ, комнатағыҙҙа бардак, йыйыштырмағандар. Просто ялҡау килә. Отдыхта охота отдохнуть, вообще бер нәмә эшләге лә килмәй. Дуҫтар, номерға килеп инәбеҙ. Бына был типа беренсе бүлмә. Был номер семейный тип атала. Бына ошолай типа бәләкәй генә бүлмә, коридор менән соединен инде. Бында бына бер кеше йоҡларға була. Бында бар телевизор, кондиционер, прикроватный столик. Бында бына чемодандар хранить можно. И шунан һуң бына бүленгән ошо бәләкәй генә коридорчик. Бында бына всякие беҙҙең теге косметика, барахло всякое, бына раковина, азалия прилагается. Әле мындай маздар буяп тора шунда беләм. Сәләм. Бөтәбеҙ ҙә страшненький, дуҫтар. Минең даже хатта тауышым бөткән, представляете? Вообще кошмар әйтәм, бит кисә ауырыным. Бына раковина бар, һабын бар. Тупойский фен бар, дуҫтар. Шунда ары бирле шунда киптерә инде вообще. Ненормальный какой-то фен, миңә оҡшамай инде. Встроенный шкафтар. Бына ошондай встроенный шкафтар. Бына бында күлмәктәр эленеп тора инде. Шунан һуң бында бына ни бар? Сейф. Кстати, сейф, дуҫтар, бесплатный. Был отелдә инде. Шкафтар ҙур, әллә күпме кейем һыя. Шунан һуң бына, дуҫтар, туалет бар. Бына ошонда ошолай туалет. Туалетта постоянно туалетный бумагалар ике рулон ҡуйып торалар. Белмәйем ни өсөн, беҙҙе күпкә китә тип уйлайҙар микән. Постоянно туалетный бумага күп итеп килеп ҡуялар. Также бар телефон. Аллах, Аллах, Аллах. Миңә килергә ҡымыҙ һәм биш бармаҡ. Ага, ярай, рәхмәт. Ошо ни телефон бар, можно прямо унитазға ултырған килеш заказывать ашарға. Шулай там, конечно же, был тигән өсөн. Ай, кемдәр, белмәйем нимә өсөн. Может, һиңә туалетта ҡыйын булып киткәндер, эсең киткәндә и приступ булғандыр, Алла маҡтан тәүбә тәүбә. Ошо бер ишек бит, туалеткә, бына бер ишек туалеткә. И шул уҡ ишек предназначен душевойға. Короче, төрөктәр решили сэкономить на ишеке. Бына ошолай ҡурҡыныс какой-то бер төҫтә инде. Ну, ҙур инде. Ошолай ҙур душевой кабина. Бында бына бесплатно теге шампунь, һабын бирәләр инде. Также бирәләр ошондай бәләкәй генә тюбиктарҙа бальзамы всякие. Ошондай основной бүлмә. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Вообще капец бардак бында. Основной бүлмәлә, дуҫтар, тоже бар ишек, ишек менән ябыла. Бында бар телевизор, ҙур көҙгө, тумба, өҫтәл инде, холодильник, кстати, холодильниктар эшләй, чайник бар, көн дә һыуҙар алып килеп ҡуялар. И, кстати, көн дә алып килеп ҡуялар холодильникка бына ни бутылка менән кола, фанта, шунда шуны һымаҡ нәмәләр алып килеп ҡуялар инде. Кровать ошолай ҙур ғына, хатта йоҡларға була, постелде көн дә алмаштыралар, кстати, дуҫтар. И бар ни кондиционер. Кондиционер һәйбәт эшләй инде. Шуның арҡаһында бына минең тауышым юҡ инде. И шунан һуң, дуҫтар, бына сығып китәбеҙ балконға. Бына ошондай огромный, кстати, балкон. Ошондай ҙур балкон. Ана унда кер киптерергә була. Ике генә ултырғыс ҡуйғандар, бына ике ултырғыс, бер өҫтәл инде. И самый шикарный вид с окна, дуҫтар. Вообще, вот. Арҡаны, вот. Все булды. Нимәгә все булды мин аңламаным. Не булды не? Аяҡтарымды кем? Бата, сансың мен түгел инде. А кем? Үҙем. А? Үҙем. Вот ана шулай ҡулдар, вот ана шулай, вот ана шулай. Булды. Тояғың, ой, баяғынан бире булды ла булды тисе. Ул иптеп А? Булды. А, не, күтемде. Дуҫтар, бында еще пляжда это уйнайҙар төрлө уйындар. Бына, допустим, ошо уйын. Ул атала күкәй шылтыратыу тип атала. Алалар бына ошондай күкәйҙәр, әбекәй, бер нисә штук. И шуларҙы ташлайҙар, короче, күкәй шылтыратыу тип атала ошо уйын. Надо вот ближе вот к этой деревяшке кинуть. А где Деревянному деревяшка? шарику. Вон деревянный шарик. А, все понятно, кто ты выиграл, да? Короче, дуҫтар, кем ни күкәйҙе центрға ташлай, шул еңеүсе среди күкәй шылтыратыу. Вам тут нравится? Домой хочу. Ашлары нитә, ялҡыта. Мин үҙемдең итемде хочу покушать. Бульон хочу покушать. Һарыҡ итенән, тауыҡ итенән. Мы приехали на 7 ночей, на 8 дней. Хаҡы 200 мең булды. Отель хороший. Все напитки импортные для нас. Вот. Даже пиво сыйыр сидеге түгел. Настоящее пиво. Море йылы, песок горячий. Да, пиво холодное. Миңә дальше тәмләмә кәрәк. Отель нравится? Отель хороший, да. Стоит мы килергә был отельгә? Стоит, очень стоит, потому что отель чисто ни, русский отель. Мында урыҫларҙан, ҡаҙаҡтарҙан башҡа бер кеше лә юҡ. Чисто ориентирован на Россию этот отель. Ну, был отелдә татар менән башҡорттар ныҡ күп. Мында осандан кеше күп вообще. Алар мында отелгә яңы название биргәндәр, Южный берег Татарстана тип. Вот. Башҡорттар әҙер күберәк йыйылһа, может быть, еще поспорили алар белән. Вот. Короче, вы довольны? Әйбәт, әйбәт, доволен, очень. Короче, дуҫтар, бына Альберттың бер сокровенный пакеты бар. Шул пакеты килгән Өфөнән. Ҡарағыҙ, пакеттың эсендә нимә бар? Анчоус, Анчоус, балыҡ, вобла, вобла, желтый полосатик, желтый полосатик. еще вобла. Еще вобла. Короче, бер пакет балыҡ тейәп килгән был. Так, короче, дуҫтар, беҙҙең башланды бында батл Набережные Челны менән. Набережные Челны против Уфа. Играем нарды. Набережные Челнының спортсмены Ринат играет против Уфы Миляуше. Fight! Так, 5-4. Ринат ныҡ слабо играет. Пока что. Инәм башы 3-1, блин. Беҙ бында арендаға машина алдыҡ та, какой-то бер странный, непонятный машина. Не то китайский, не то әллә ниндәй. И бына ҙур ғаиләбеҙ менән сығып киттек Анталия городына. Ясмина, сәләм әйт бөтәһенә. Сәләм. Короче, как селедки в бочке ултырабыҙ, дуҫтар, ҡарағыҙ. Бына өсөнсө рәт, был икенсе рәт. Бында бына хужалар ултыра беренсе рәттә. Короче, бында вообще полицейскийҙар юҡ, дуҫтар. Рәхәтләнеп китәләр. Ә, пү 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 пү. Бөтәһе пү пү. Светофор ҙа юҡ, полицейскийҙар ҙа юҡ. Можно пристегиваться итмәҫкә даже, дуҫтар, представляете мы? Так, короче, дуҫтар, беҙ бында килдек Анталияға. Анталияның старый городында йөрөп ятабыҙ. Анталияның, короче, йөрәгендә йөрөп ятабыҙ. Ҡарағыҙ, ниндәй бында пальмалар, я хоҙай. Был пальмаларға миллион лет почти что. Ну, мин шулай тип уйлайым, белмәйем, ысын микән, юҡ микән, ну, капец, бейек бындай пальмалар мин күргәнем юҡ. Былар, короче, арып, мыжып бөттөләр, ҡайтҡылары килә. Беҙгә никакой да старый город кәрәкмәй, экскурсия кәрәкмәй тиҙәр. Шәберәк, нигә отельгә барып, һыуыҡ сәй эсәбеҙ тиҙәр. Юл буйы, дуҫтар, всякие кафелар. И кафеларҙа туп-тулы кешеләр, представляете ма? Такое ощущение, что бында ни, одни туристы. Местный халыҡ юҡ вообще. Шыр урыҫтар ҙа ҡаҙаҡтар. Дуҫтар, бына ҡарағыҙ, какой ниндәй матур старинный здание таштан эшләнгән. Белмәйем, конечно, был нимәкәй вход в старинный город микән. Үҙем дә белмәйем, гид булмағас белеп булмай. Ну, короче, капец ныҡ матур урын инде. Быстро. Сейчас не арестуют. Ты боишься? Ну, короче, дуҫтар, кешенең баҡсаһы. Ҡарағыҙ, унда апельсин, мандарин үҫеп ултыра. Бынау ағаста нәмәкәй үҫеп ултыра. Что это? Что это? Там лимон растет. Где? Я пошли. Короче, дуҫтар, бына бер лимон алдыҡ, прикиньте, кешенең баҡсаһынан. Был настоящий турецкий лимон. Прямо ағаста үҫеп ултыра, не представляете мы? Прямо полицейский участок эргәһенән урланыҡ. Әмир, Малика, подожди, Әмир. Надо было два сопра спереди. Язык. Язык. Эй, төштөк, эй, төштөк, вообще һыуһап бөттөк, арып бөттөк. Старый городты эҙләп, берендә лә старый постройкалар тапманыҡ. Бына ошо яр буйында бер башня ғына тора, шуны ғына таптыҡ. И ул, оказывается, ремонтҡа ябылған, анда индермәйҙәр. И бына унда артта раскопкалар бара, һаман да. Раскопкалар, прикиньте, унда нимәкәй икәнен белмәйбеҙ. Тоже индермәйҙәр и тоже йөрөргә ярамай, дуҫтар. Анда, короче, еще мусор ташлап бөткәндәр. Ну, теге ярҙың буйы хатта шикарный. Вообще обалдеть. Ну, представьте, вообще, ну, прямо яр буйында тора Анталия ҡалаһы. Вообще хәтәр ҙә, ана прямо ҡаялар буйында. Вообще крутое место инде. Бабай, Что вы скажете по поводу того, что вы скопировали мою фотографию, где я обнимаю дерево? Ничего, у меня нос чешется. Я устала. Дуҫтар, вообще бында хәтәр капец ныҡ матур вид асыла. Просто мега крутой, мега шикарный, мега гигантский шундай вид асыла. Вообще Анталия матур урында, конечно же, урынлашҡан, дуҫтар. Беҙ арыныҡ, һыуһаныҡ, хәтәр ныҡ сәй эсәһе килә, асыҡтыҡ. Короче говоря, бөгөнгә экскурсия бөттө. Самый һимеҙ эттәр Турцияла. И ялҡау эттәр. Мына ҡарағыҙ бындай эт. Ҡарағыҙ, это капец был, һыйыр һымаҡ, үгеҙгә оҡшаған, мына. Был эт, между прочим, прикиньте, эт. Вообще кошмар да, вот һимеҙ, ул, короче, йәшәй кафе эргәһендә. Кафеда нимә ашаталар, шуны ашап, до такой степени һимереп бөткән. Прикиньте, бындай Турцияла эттәр. Это офигеть не встать, минән дә һимеҙ, прикиньте. Мине һимеҙ тигән була. Нифига мин һимеҙ түгел. Мына ул кем һимеҙ, мына, мына. Уның даже башын күтәрергә көсө етмәй. Прикиньте. Вот, дети, не вздумайте кушать фастфуд. Күп итеп. Иначе Иначе будете как только эт. и как ты. Күрҙегеҙме бындай эт? Ул эт любит фастфуд. Как и я. Вообще капец того. Картошка фриларын дуҫтар, төрөктәр, эшләй белмәйҙәр. Вообще мына, что отельдә, что бында мына, Макдональдста дубовый какой-то. Вообще там такой. Сырный соуса нету даже. Даже сырный соус алмағандар. Ошондай кетчуп бирәләр. И майонез. Представляете ме? Азалия. Ашағанда минекен эшләп бөтөрә, шунан үҙенекен эшләп. Хаҡтар бында Макдональдста два раза почти ҡыйбатыраҡ, чем беҙҙә Рәсәйҙә. Представляете ме? Етмәһә тәмһеҙ, етмәһә ҡыйбат. И вообще бында бөтөн нәмә ҡыйбатланған. Былтырғы һымаҡ түгел. Көт син көт, янарыңа киләм, үп мине үп. Ҡосағыңа киләм, Мин сине бүләк итәм. Короче, мына дуҫтар, какой-то бер странный машина. Дачия. Беҙ уже ҡайтырға сыҡтыҡ. Вообще беҙҙең бында сумасшедший дом. Был, короче, юғалтты үҙенең телефонын. Телефонын юғалттыҡ. Телефонын 100 мәртәбә эҙләп сыҡтыҡ. Оказалось, Альберт өҫтөндә ултырып барған всю дорогу, блин. Шунан һуң еще онотҡанбыҙ Әдиләне. Киткәнбеҙ гулять итергә, Әдилә машинала йоҡлап ҡалған. Әҙерәк йөрөгәс кенә аңдап ҡалдыҡ, что одного человека не хватает. Был йоҡлаған машинасында. Короче, дуҫтар, вообще ял итергә килһәгеҙ, многодетный семьялар менән дружить итмәгеҙ лучше. Потому что ныҡ, ни, ҡурҡыныс. Ишетмә, бөтәһе лә пакеттар тейеп алғандар, дуҫтар. Мына ҡарағыҙ, Мигростың пакеттары белән. Күстәнәстәр алдыҡ, мына. Ҡарағыҙ, бөтәһе лә с пакетами ултыралар. Альберт ҡына с пакетами, мына. Ҡарағыҙ. Ҡая ҡыҙҙар пакеттар багажникка һыймай хатта. Ой, блин, дуҫтар, вообще арытты ныҡ капитально. Короче, дуҫтар, мына беҙ арендовать иттек бит инде машина, какой-то, нимә тип атала әле, Альберт? Дачия. Какой-то бер дача Рено тигән. Дача. Рено дача тигән машинаны арендовать иттек тә беҙ мына бөтөн ғаиләбеҙ менән и дуҫтар менән йөрөп килдек бит инде нигә Анталияға. Шопиться иттек шунда, әҙерәк достопримечательностьтар ҡараныҡ. Мына, кстати, ошондай машиналарҙы, дуҫтар, алырға була арендаға. 75 доллар бер суткасына. Бер суткаһына 75 Әйе. доллар. Семиместка бер. Семиместка. Күпме аша инде бензин? Әллә 6 литрҙан аша. 75 доллар ул ҡыйбатмы? 6 мең тирәһе булалыр инде. Бер суткаға 6000. Ай, 6000. Ну, ике семьяға алһағыҙ, по 3000. Таксиҙан ҡара дешевле килеп сыға, туда-сюда йөрөгәнһең там көн буйы. Ай, считай, дуҫтар, беҙ көнө буйы йөрөнөк ошо машина менән, представляете ма? Өр яңы, вообще, не, нимәкәй әле, комфортный, между прочим, шундай. Оҡшаны инде беҙгә. Быйылғы машина бит, әлбиттә. Ай, 23 года. Пробега 2000 генә. 2000 генә. Ай. И, короче, дуҫтар, прямо мына теге, анауында беҙҙең отель тора бит. Шунда прямо отелдең эргәһендә ҡалдыраһың да, и улар аҙаҡ килеп алалар, представляете ме, үҙҙәре.